Zura munaponya zithunzi za 2023 pa 27 Juni kwa sirikali atanditenga mukuti Mangochi wamenyedwa ndi asilikali. Ndiye mundione mmene ndikusalalira ndi zithunzi cha dzulo chichamwaponya pa social media galu inu AMCP mbuzi. Ine ndikuuzeni sindiwapa aliyese civil servant aliyese wa mboma sindimamuopa. Lero Panyasa Voice Box pamene makhandi ya Malawi osiyanasiyana kupeleka maganizo awo pamene dziko lathu likuyendera makamaka pa nkhani za ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso utsogoleri wabwino. Tabwera ndi omenyera maufulu a Laidon Mangochi amene akufunsa kuti kodi Amalawi kungali sipate pa zitukuko zonse zimene munalonjeza Amalawi makamaka anzathu okhala chigawo chakumpoto ndi chani chimene inuyo mungaloze kuti ichi chitakwaniritsa. Komanso akufuna kuwauza Amalawi kuti mademo ofuna kusonyeza kudana ndi machine a Smartmatic alipo kunzuzu pa 27 May 2025. Iwanso akutsutsana ndi ka video kena kamene kakhala kakwenda pa social media kuti ayi anamenyedwa ndi asilikali. Iwo akuti zimenezi ndi zabodza ndipo AMCP ngataswa olimbana naye iwo wandithu alipo. Tetika limodzi pano Panyasa Voice Box ndikuti Laidon Mangochi akuti bwanji ndipo akamaliza timati msangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Ine Laidon Mangochi ndili munoso mzinda wa Nzuzu paja nthawi zina manena kunena kuti tikuchita zinthu zocheza. Ife nkhani imene tikukana ndi Smartmatic machine. Lero lino ndili mzinda wa Nzuzu uno tikufuna tipereke notice letter ku City Council kapena kwa DC makamaka ku City Council Chief Executive Officer zokonzekera mademo apa 27. Ife Amalawi tikukana Smartmatic machine. Smartmatic machine anabero ntali manja kumve kumene uliko ndi MCP yakoyo pamodzi ndi mekiyo kuti sitikuchifuna. Ndiye ndafika munomo mu mzinda wa Nzuzu. Dzulo munaponya zithunzi za 2023 pa 27 Juni kwa sirikali atanditenga mukuti Mangochi wamenyedwa ndi asilikali. Ndiye mundione mmene ndikusalalira ndi zithunzi cha dzulo chichamwaponya pa social media galu inu AMCP mbuzi. Ine ndikuuzeni sindiwapa aliyese civil servant aliyese wa mboma sindimamuopa. Ine Laidon Mangochi ndili munomo mu Nzuzu paja mmatuma zikwanja AMCP mukumaliza futi ndilimo muno tili munomo kukonzekera pa 27 June pa 27 May mademo amavenda mademo okana Smartmatic. Ndiyeno mutiuze inu AMCP chimene munganyadire muloza chani chakwera chimene wachita kuno kumpoto. Khora limene wamanga la ng'ombe la bwalo la ndege la feki ananena Oton Chirwa International ili kuti Mombela University ili kuti mundiwane bwino AMCP inu zitsiru matuma video yosonyeza ineyo kuti asilikali andigwira. Ine ndili panopa mundione mmene ndapampira ndikudya bwinonso kwambiri zitsiru. Anthu orephera inu msewu wachiweta ndiwo wakukanikani. Roundabout ya Katoto iyo ikutha mkati mucha palibe chimene chikuchitika. Misewu mauzu simukuchecha kodi ndalama zimapita kuti mukutolera ndalama mmalodi matologeti zikupita kuti. Panonso ndithokoze a Livingstone ya Synod ndakhala tikudzudzulani kuti mwakhala chete wayi nthawi imene kunali Levi Nyondo Secretary General. Livingstone ikayankhula apita amachita mantha amapereka zitukuko kuno kumpoto. Ndipo timwadzuka kukhala ndi anthu tikuthokozeni a Livingstone ya mupitirize. Dziko lili pamoto chakwera walikanika dziko ili lamukanika chakwera ndi nduna zake zikungofufuma mimba alephera kuyendesa Malawi
makamaka kuno kumpoto anatinamiza zinthu zambiri. Ndiye ino a MCP ngati mwasowa olimbana naye, ine Rayton Mangochi, ine mundione ndili muno munzuzu, pangani zimene mmapangazo. Mmodzi azizanditsata, mmodzi chitukuko mwalepera. Chakwera anena chani pa kampeni, Achiphazi anena chani, ntchito mabodza kunamiza anthu. Mwanamiza anthu akumpoto mukamangira khora la ng'ombe ino. Mukutanthauza chani Achakwera? Kampeni sapangira ku State Lodge, mubwere poyera mwauze anthu zimene munalonjeza mwakwanitsa. Uthenga kwa inu azipani zotsutsa, ine Rayton Mangochi mundione, mupange mgwirizano. MCP yakonzeka zonyasa dziko ili, yakonzeka zonyasa. Kukulirana mitima sizikuthandizani. Mumve zimene tikunenazi. And yet mathematic izaphwasulanso ma MP ya opposition azangu asiya 15. Musamalitse kuchoka pano mzinda wa Nzuzu. Ndithokoze Boni Kalindu, Pastor Shumba, Comrade Samuel Rwara, Ntanyiwa, nonse mukonzeke pa 27 pano. Tikhale tili pa Nzuzu zikomo. Zimisha.